Puasa nang katiga nih, kita sampai ka sini kada kawa sudah. Nah, mancintai urang-urang nang kaya ini barang kita cintai. Nah, itu tabuat jua tuh. Kan jar Nabi napa? Kun aliman. Jadiakan ikam tuh urang alim dahulu. Urang alim tuh balajar, bakitab balajar. Atau urang alim nih maajar. Kun aliman, maajar. Au muta'aliman, atau balajar, balajarnya bakitab, muta'alim ngarannya. Bakitab tuh, nang kaya kakanakan di pondok, nang mandabit kitab, itu muta'aliman ngarannya. Au mustami'an, atau mandangar. Mambaca kitabnya sudah kada bisa. Nah, maajar sudah kada kawa, handak balajar bakitab mambacanya kada bisa, awak tuha sudah. Kada kawa lagi pang, kaya kakanakan mahapal nang paala, paala, anu tuh, ilmu alat nahu saraf tuh. Nah, barang ai nomor tiga apa? Au mustami'an. Cinta. Marasai makanan di lidah haja deh. Amun kadada hajat, amun ada hajat pang, kaya ibu-ibu marasai ja masin kah, hambar kah, itu hajat kada? Hajat kalo? Nah, kada makruh. Kanapa? Karena ada hajat. Nah, itu. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. فائدة. قال الإمام أبو حامد الغزالي صاحب الإحياء: ينقسم الصوم إلى ثلاثة أقسام: صوم العوام، وصوم الخصوص، وصوم الخصوص، خصوص الخصوص. فائدة, ini suatu faedah. قال الإمام أبو حامد الغزالي صاحب الإحياء, berkata Imam Ghazali, pengarang kitab Ihya, ينقسم الصوم إلى ثلاثة أقسام. Terbagi puasa itu, tingkatan puasa itu adalah orang-orang yang puasa itu kepada tiga bahagian. Yang pertama, صوم العوام, puasa orang awam, kebanyakan kita nih. Kaya apa puasanya? وهو صوم عن المفطرات المبطلات للصوم, yaitu adalah puasa manahan daripada nang membatalakan puasa. Pokoknya manahani apa nang membatalakan puasa. Masalah berpahala kada itu kan kisahnya lagi. Itu awam lah, itu kebanyakannya. Itu manahani daripada nang membatalakan. Nang kedua, صوم الخصوص, صوم الخواص. وهو الصوم عن المعاصي, itu puasa daripada meninggalakan maksiat. Nang membatalakan ditinggalakan, dan meninggalakan nang membatalakan pahala puasa. Jadi ini apa, meninggalakan pahala puasa tu sekira jangan hilang. Nang awam tadi pokoknya asal jangan batal aja puasa sudah jahirnya. Masalah pahalanya itu kada tahu kisah lagi. Ada nang ini puasa khawas, itu puasa meninggalakan nang membatalakan puasa, meninggalakan nang membatalakan pahala puasa. Nah, ini. Kita. Yang ketiga, صوم الخصوص الخصوص. Sabul khawasul khawas. Wa huwa shaumu amma siwallah, itu urang ni puasa selain daripada Allah Ta'ala. Artinya, nang mambatalakan puasa dijaga, mambatalakan pahala puasa dijaga, dan manjaga hati sakira jangan ingat nang lain daripada Allah Ta'ala. Nang diingat aja apa? Allah Ta'ala aja. Nah, nang nomor dua gin kita nih, berat banar sini. Kabanyakan kita manjaga mambatalakan puasa aja. Manjaga nang maninggalakan pahala puasa ni berat banar pian. Kena ada apa? Kena ada nang mambatalakan puasa, mambatalakan pahala puasa tu kena ada. Nah, jadi nang nomor dua ni berat banar sudah, apalagi nang nomor tiga. Nomor tiga ni, para ulama ni ada urang tu kadada nang lain pikiran siang malam bulan puasa tu nang diingatakan Allah Ta'ala. Apabila ingat nang lain daripada Allah Ta'ala, batal jua nya sudah puasa. Jauh banar batal lah. Jadi, nang nomor dua ni ngalih banar sudah, apalagi nang nomor tiga. Nomor dua ni kan maninggalakan nang mambatalakan puasa dan maninggalakan nang mambatalakan pahala puasa. Nang katiga ni napa? Maninggalakan pikiran tu nang lain daripada Allah Ta'ala. Nah, itu. Nang di hati mereka itu adalah Allah Ta'ala pang dipikirakan sudah. Nah. Jauh banar lah kita lah. Nah, mun sudah kita nih kada kawa nang kaya ini nih. Memang kaya apa? Cintai barang. Nah, ini kita nih mancintai urang nang sampai ka sini nih. Kita jaka ibarat kita tuh sudah wali, kada kita mancintai mereka nih barang. Nih, puasa nang katiga nih, kita sampai ka sini kada kawa sudah. Nah, mancintai urang-urang nang kaya ini barang kita cintai. Nah, itu tabuat jua tuh. Kan jar Nabi napa? Kun aliman. Jadiakan ikam tuh urang alim dahulu. Urang alim tuh balajar, bakitab balajar. Atau urang alim nih maajar. Kun aliman, maajar. Au muta'aliman, atau balajar, balajar ya bakitab, muta'alim ngarannya. Bakitab tuh, nang kaya kakanakan di pondok, nang mandabit kitab, itu muta'aliman ngarannya. Au mustami'an, atau mandangar. Mambaca kitabnya sudah kada bisa. Nah, maajar sudah kada kawa, handak balajar bakitab mambacanya kada bisa, awak tuha sudah. Kada kawa lagi pang, kaya kakanakan mahapal nang paala, paala, paala tu, ilmu alat nahu saraf tu. Nah, barang ai nomor tiga apa? Au mustami'an. Cinta, mandangar. Ya, nang duduk mandangar, gitu nah. Urang mambacakan kitab, didangarakan. Nang kaampat napa? Au muhibban, cinta barang. Gitu ya. Kita sudah kada sampai nih ka tingkatan puasa khawasul khawas, mancintai barang lawan urang-urang nang sampai ka sini. Fala takun khamisan, jar Nabi, jangan jadi nang kaampat, nang kalima. Alim kada, balajar kada, mandangar kada, cinta kada, malah mamusuhi. Jadi kita nih, yang kada kawa, apa, muhibban barang cinta. Karena jar Nabi apa? Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu beserta orang nang inya cintai. Sekalipun kada sama tuh, tapi sampai jua. Nah, itu. Ada kisah, sudah ulun kisahkan kalau di Langgar nih, barang bahasa pulang nih. Urang barakatan cinta lawan para wali. Nah, ini. Urang Martapura, ngaran sidin Haji Hasbullah, badiam di Solo. Nah, ini. Badiam di Solo. Tapi waktu maninggal, sidin tahu. Handak maninggal tu tahu. Sidin ini kada urang alim, kada, urang biasa aja. Urang biasa. Sidin urang biasa pang, ka pasar bacari, umpat jua. Urang main catur di pasar, sidin umpat jua, urang biasa pang. Tapi waktu handak maninggal, parhatan nonton TV ja pulang. Parhatan nonton TV, lalu bapadah bini, "Ai umanya," jar, "aku handak mati nah," jar. Jar nang bini, "Bujur-bujur," jar. "Garing kada urangnya?" "Kada," jar sidin, "aku handak mati, lakasi gawi anak. Teleponi anak." Nah, Mbah itu, nah, nah, jar sidin, malaikat mautnya datang sudah nah. Nah, masuk pang sudah sidin ya. Nah, duduk sudah sidin higa aku sidin. Malaikat mautnya nih. Nah, lalu sidin barabah. Nah, nah, jar sidin, sudah sampai di batis sudah cabutnya. Mbah itu sampai ke pinggang jar sidin. Nah, sampai sidin kada kawa bapandir lagi. Sampai meninggal. Sesudah meninggal, dikuburakan kurang lebih 30 tahun. Karena ada pelebaran jalan, dibongkar kubur sidin, sakalinya jasad sidin kada hancur. Aja sebulan nih. Nah, kebetulan bini sidin ini adalah badangsanak lawan almarhum Guru Sungkul. Nah, itu. Lalu ada di antara guru-guru Darussalam manakuni, ya, di guru-guru ini, bujurankah Suanang Haji Abdullah, apa, Haji Hasbullah tu meninggal sidin tahu dan jasad sidin kada dihancur nih. Inggih. Nah, lalu apa amalan sidin ya? Nah, itu. Nah, lalu jar arwah Guru Sungkul, sidin tu, Bapak, bakasih sayang banar lawan almarhum Guru Bangil. Nah, itu. Cinta banar lawan Guru Bangil. Sampai-sampai pokoknya jar Guru Bangil tu pabila malihat sidin tu pasti mangiau, baurutan pang minta urutakan. Nah, itu. Sampai-sampai Guru Bangil tu taguring-guring diurutakan sidin. Nah, itu. Nah, cintanya kalau kepada sidin alim kada apa kada, tapi karena cinta lawan orang wali, akhirnya sama derajat sidin. Waktu meninggal, 30 tahun kubur sidin sudah dikubur, ada pelebaran jalan, dibongkar kubur sidin, kada hancur awak sidin. Nah, jadi kita ini kan banyak orang timbul fitnah macam-macam, kubur para wali-wali dibongkar macam-macam, dihancur. Kita jangan umpat-umpatan. Para ulama-ulama kita salafus salih difitnah macam-macam, santri diburukakan wahini. Diburukakan wahini macam-macam, pesantren tu jar nang kaya Belanda, artinya cium tangan. Nah, itu. Bandingakan wahini adalah di pondok sekolah umum napa, guru apa, guru kapala manampar haja didimuinya, buhan-buhan pondok kada suah pian mandimu paguruan, kada suah. Buhan pondok tu pian mandangar guru kada rida haja bagagas ka rumah guru tu minta ampun sabarataan. Hah? Amun di umum, wah, dicatuk guru aja sudah. Nah, jadi bedanya tuh akhlaknya tuh. Nya di pondok tuh akhlak diutamakan. Gitu. Kanapa? Karena pian di pondok tuh kepintaran kada menjamin. Kalau pang orangnya pintar pasti alim, kada. Banyak ya pian nang lagi sekolah kada bisa baca kitab napa-napa, mahapal nang sarafnya kada bisa, tapi sudah inya baakhlak, baadab dalam paguruan, malah inya nang muka majelis daripada nang pintar. Itu adab tadi pang. Jadi di pondok tuh kada menjamin kapintaran nang alim, kada. Cuma adab. Nah, itu. Karena terbukanya ilmu ladun itu ada tiga macam cara. Pertama, bawirid, mengamalkan amalan nang dibari guru, bisa terbuka ilmu laduni. Nang kadua, musahabah, bakawan guru. Kamana guru umpat ka situ macam-macam tu, sambil maitihi hal ihwal guru ni apa-apa. Nang katiga, bisa terbukanya ilmu laduni dengan bil khidmah, dengan bahadam. Nah, itu. Cuma kebanyakannya apabila orang tu bahadam itu nang kebanyakan timbul pengalaman. Nah, itu. Kebanyakannya tu nang timbul pengalaman urang nang bahadam. Nah, itu. Guru Sakumpul bahadam lawan kaum mamarina sidin apa, Guru Saman Mulia. Nah, itu. Bahadam. Guru Bangil bahadam lawan Said Amin Qutbi 10 tahun. Nah, itu. Bahadam. Nah, itu tadi. Nya bahadam tu marasai marandahkan diri lawan paguruan. Nya bahadam tu kadang-kadang disuruh guru ini. Inya kada pati belajar kada, kada umpat belajar kada kadang-kadang. Bahandam tuh. Tapi kena alimnya bisa ganal. Ada di Martapura tu jua urang Rantau. Jadi inya tu bahari bahandam lawan Guru Sukri. Inya tu sapasihan tukang tulis apa nang kitab-kitab disusun Guru Sukri, tulis di sidin. Kalau pang inya ni kada pati belajar gawi menulis. Tapi waktu ujian di Darussalam, manyungsung inya dapat. Kan berkat bahandam kaytu. Jadi di pondok tu kada apa, kada pandang pintarnya, tapi adabnya lawan paguruan kayapa. Nah, itu. Jadi urang nang kada tahu diadab di pondok, ya namanya mati kisahnya tuh, adabnya tuh. Nah, itu. Sampai ka TV kalau ini maulah film nih, karena pondok ini memburukakan banar tuh. Nah, itu. Nah, jadi nang katiga, saumul khawasul khawas, kita kada sampai ka sini, cintai barang para ulama bahari, para wali-wali bahari itu cintai. Nah, itu sama si Salman, si Abdul Qadir Jailani, kita cintai. Nah, itu. Di hati kita nih, jangan sampai memusuhi. Nah, itu. Itu habis sudah faedahnya puasa tiga. Pertama, puasa awam, menjaga daripada nang membatalakan puasa. Nang kedua, saumul khawas, yaitu menjaga daripada menghilangkan pahala puasa. Nang ketiga itu khawasul khawas, menjaga hati mereka itu semata-mata ingat lawan Allah Ta'ala. Mudahan kita dapat nang ini jua nih. Oke. Cuma latihan pang pian. Itu. Latihan dahulu, sakira ingat tarus Allah Ta'ala tu, di situ kita melatih memandang apapun nang di alam ini semuanya perbuatan Allah Ta'ala. Nah, kada melatih itu kada mau pang. Habis. Makruhatu saumi samaniyatun. Bermula nang makruh-makruh puasa itu delapan. Nang partama napa? Al-alqu ay madghuhu biduni an yanfasila minhu syai'un ila jaufihi wa illa sara muftiran. Yang pertama makruh bulan puasa itu napa? Al-alqu ay madghuhu, yaitu mengunyah makanan dengan kada sampai makanan itu kepada tenggorokan. Nah, kalau kita nih, handak memberi makan anak umpamanya nih, nang benda nang karas dikunyahakan dahulu. Nah, tapi jangan sampai karakungan. Amun sampai karakungan batal kena. Nah, itu makruh hukumnya. Nah, itu. Jadi makruh. Yang kedua, nang makruh bulan puasa apa? Dzauqut ta'ami biduni hajatin ma'a adami wusuli syai'in ila jaufi wa ma li hajatin fala yukrahu. Nah, itu. Yang kedua, makruh bulan puasa marasai makanan. Nah, ini, marasai makanan. Biduni hajatin ma'a adami wusuli syai'in ila jaufi, dengan ketiadaan hajat beserta kada sampai sesuatu kepada rongganya. Ini marasai makanan di lidah haja deh. Amun kada ada hajat, amun ada hajat pang, kaya ibu-ibu marasai ja masin kah, hambar kah, itu hajat kada? Hajat kalo? Nah, kada makruh. Kenapa? Karena ada hajat. Nah, itu. Ada hajat. Tapi jangan sampai ke tenggorokan. Amun sampai ke tenggorokan, batal puasa kita. Itu makruh. Yang ketiga, al-ihtijam. Apa ihtijam? Wa huwa ikhraju dami, yaitu mengeluarkan darah. Babakam nih kita. Bulan puasa babakam, makruh itu hukumnya. Khurujan minal khilafi, itu supaya keluar daripada khilaf. Kanapa dimakruhakan bulan puasa basuku babakam? Wa li'annahu yurisu dha'fa. Karena bahwasanya menyebabakan lamah awak kena. Nah, itu. Lamah awak kita nih, bulan puasa babakam lamah kena. Wa kama tukrahu lahu hijamatu yukrahu lahu an yahjuma ghairahu. Sebagaimana makruh babakam bulan puasa, makruh pula kita mambakamakan. Kita ni bapakam makruh, kita ni urang handak minta bapakam lawan kita, nah kita mapakamakan, itu hukumnya makruh jua. Nah, makruh hukumnya. Yang keempat, apalagi nang makruhnya bulan puasa tu napa? Majjul ma'i ba'dal iftari ay ikhrajuhu minal fami wa yadhhabu ma bihi min barakati shaumi kama qala sahibu Syarhil Jubbat. Nah, ini. Makruh hukumnya bulan puasa, majjul ma'i ba'da iftar. Jadi kita mengeluarkan banyu sesudah, mengeluarkan banyu daripada muntung sesudah berbuka puasa. Jadi kita apa yo, imbah banyu nih minum bulan puasa, imbah berbuka puasa, pokoknya nih minum kok, makan kurma, lalu berkumur, itu makruh hukumnya. Jadi makruh, jangan dibawa bakumur, jangan bulan puasa imbah babuka tu, biar ja. Nah, itu. Ya, kaya mun barasa makanannya nih ada lagi bakukumur, langsung ditaguk ja banyu, jangan dibuang. Nah, itu. Makruh hukumnya. Itu umpamanya imbah makan sudah babuka, makan kurma. Nah, lalu ada barasa mun bakas kurma nih, lalu bakukumur kita banyu nih. Nah, makruh banyunya itu tadi dibuang. Nah, biar ditaguk ja langsung. Nah, itu. Kebanyakan kita mah, apa ya, bakukumur aja nah, apa dibuang kalo. Nah, padahal kan itu hukumnya makruh. Kenapa aja? Karena di situ menghilangkan daripada berkah puasa. Nah, jadi di antaranya nih, sekira puasa kita berberkah, apabila imbah makan, bakukumur, langsung ditaguk banyunya. Jadi, mun kawa bakukumur tu banyu nang kawa diminum. Jadi, langsung ditaguk banyunya, jangan dibuang. Itu makruh hukumnya. Itu. Kama qala sahibu Syarhil Jubbat, wa yukrahu arqu wa dhahku wa ihtijamu ma ma'i indal fitar siyaman. Yang kalima, makruh bulan puasa napa lagi? Al-ghuslu bil inghimasi walau kana ghuslu wajiban. Makruh hukumnya bulan puasa mandi menyelam. Walau kana ghuslu wajiban, sakalipun mandinya mandi wajib. Nah, itu. Jadi makruh mandi menyelam. Sadikit asa panas ja, tajun naik ke sungai, menyelam, nah makruh hukumnya. Nah, itu. Jadi makruh mandi menyelam bulan puasa. Makanya disuruh mandi bulan puasa tu mandi junub sebelum imsak. Nah, itu. Ini mandi menyelam lah, amun mandi biasanya kada apa-apa, kada makruh bulan puasa tu. Nah, itu. Malahan kan semalam bulan puasa sunat mandi sesudah imbah maghrib. Tiap hari itu sunat hukumnya mandi imbah maghrib, sunat hukumnya. Yang keenam, apa lagi nang makruh bulan puasa? As-siwaku ba'da zawal, li'annahu yudhibu rahatal fami wa khulumi fami shaimi wa. Itu. Yang keenam, makruh basiwak sesudah zawal. Arti zawal itu sesudah gelincir matahari. Sesudah masuk waktu juhur. Nah, ini makruh hukumnya basiwak. Nah, amun sebelum itu kada makruh. Nah, jadi makruh hukumnya basiwak sesudah gelincir matahari. Jadi amun subuh jam-jam kaya ini umpamanya basiwak, kada makruh lagi. Kenapa? Karena menghilangkan bau muntung puasa dan menghilangkan bau mulut dan menghilangkan bau mulut puasa. Itu hukumnya makruh. Wakhtar Imam Nawawi adama karahati, dan memilih Imam Nawawi kada makruh, jar Imam Nawawi tatap kada makruh sekalipun sesudah zawal. Nah, itu. Jadi makruh buat puasa itu. Yang ketujuh, napa lagi nang makruh bulan puasa? Kasratus syiba'i wan naumi. Nah, ini. Wal khaudu bima la ya'ni. Yang katujuh makruh bulan puasa banyak kenyang, kenyang makan bulan puasa. Ini. Wan naumi, dan guringnya. Menang sanangnya tu nih, apabila kenyang makan bulan puasa tu, kayaknya pikir guringnya lagi. Nah, itu jadi makruh bulan puasa tu banyak kanyang dan banyak guring. Nah, itu makruh hukumnya. Apalagi wal khaudu bima la ya'ni, dan manggawi nang kada bermanfaat. Itu makruh hukumnya. Nang kada karuan apa kada digawi. Nah, itu. Li'anna dzalika yudhibu faidata shaumi, karena bahwasanya banyak guring, banyak makan dan manggawi nang kada berfaedah itu menghilangkan faedah puasa. Kan puasa tu disuruh banyak beribadah, banyak guring kada terasa pang puasa, guring seharianan. Mulai jam 6 guring sampai jam 6 sore, kadanya tahu lagi pang lapar puasa, kada tahu lagi. Nah, itu. Kenapa? Karena di puasa itu disuruh merasakan kaya apa rasanya orang fakir miskin nang lapar, mun dibawanya guring aja. Nah, itu. Makruh. Nah, itu. Maka bulan puasa itu kita disuruh untuk banyak beribadah, baca Quran, macam-macam tuh. Jadi makruh hukumnya bulan puasa tu banyak guring. Yang kedelapan, tanawuli syahwatil mubahati minal masmumati wal mubsirati awil masmuati, yaitu manggawi, mencapai syahwat nang dibolehkan daripada penciuman, penglihatan, dan pandangaran. Nah, ini. Karena menjaga mata, nah, kasih tu kamari mata nang dibolehkan nih, amun nang haram kada boleh. Melalui pandangaran, penciuman, dan penglihatan, nah, itu delapan macam nih. Jadi nang delapan macam ini makruh hukumnya bulan puasa kita gawi. Nah, itu habis. Mubtilatus shaumi, ini nang membatalakan puasa tu apa-apa. Hiya qismani, itu dua macam. Nah, jadi membatalakan puasa ini ada dua macam. Qismun yubtilu sawma shaumi la sawma nafsahu, wa la yajibu alaihi qada'u, wa tusamma muhbitat. Satu bahagian nang membatalakan pahala puasa bukan puasanya. Puasanya kada batal, tapi kada berpahala lagi. Nah, itu membatalakan pahala puasa, puasanya kada batal. Fala yajibu alaihi qada, dan kada wajib itu mengqada puasanya. Nang hilangnya pahalanya aja, tapi puasanya kada batal. Yang kedua, qismun yubtilu shauma wa kadzalika sawaba in kana bi ghairi uzrin fayajibu alaihi qada wa tusamma muftiratun. Yang kedua yaitu adalah nang membatalakan puasa dan pahalanya. Pahala puasa batal, puasanya batal jika dengan ketiadaan ujur. Amun ujur umpamanya nih, nang kaya badusta umpamanya nih. Tapi karena ujur, orangnya puasa nih, badusta karena ujur. Nah, itu puasanya kada batal, puasanya kada batal, pahalanya kada jua. Maka wajib harusnya mangqada. Tusamma muftiratun, ini membatalkan puasa. Al-qismul awwalu, bermula bahagian yang pertama, al-muhbitat, nang menghilangkan pahala puasa, wa hiya ma tubtilu sawma saumi, yaitu adalah sesuatu gawian nang membatalkan pahala puasa. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi kita Nabi Muhammad apa? Kam min saimin laisa lahu min siyami illa ju' wal atash. Berapa banyaknya Nabi daripada orang nang puasa, tetapi tiada bagian begitu, melainkan puasa itu hanya apa? Hanya lapar dan haus. Jadinya puasa itu kada dapat pahala. Lapar lawan haus saja. Puasanya pang sah haja, tapi pahalanya kada dapat. Nah, itu. Napa-napa ya, Di sini. Pertama aja nang membatalakan pahala puasa ni napa? Pahala puasanya kada batal, tapi pahalanya kadada. Al-ghibatu, yaitu ghibah. Hiya dzikru akhikal muslimun bima yakrahu walau kunta shadiqan. Nang ngaran ghibah itu napa? Menyebutnya engkau akan saudara engkau nang muslim dengan sesuatu nang inya benci, sekalipun ikam tu bujur. Kita ni menyambat si anu ini, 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 bujurnya nang gawi tadi. Nah, itu hukumnya ghibah. Nah, itu menggugurkan pahala puasa. Jadi kita nih, nah, jadi ngalih bulan puasa tuh, ya, jaka kawa tuh kada pati kawa bakawan aja sudah. Apabila bakawan, bapandir badua, kena kaputingannya pasti kena ghibah. Bujur pang pamulaan ni kaya ini, kaya ini, kaya ini, bagus haja, tapi pahabisnya kena timbul menyambat urangnya. Pahala puasanya hilang sudah. Yang kedua, nang membatalkan pahala puasa napa? An-namimatu, namimah. Hiya naqlu kalami bi qasdi iqa'il fitnah, yaitu memindah pamandiran dengan tujuan timbul fitnah. Nah, ini. Namimah, ka situ kamari kita minta anjur atar. Timbul urang bakalahian. Nah, itu namimah. Nah. Ka sini, ka sini, kaya ini, kaya ini. Timbul urang bakalahian aja, barebutan. Nah, itu namimah ngarannya. Nah, apabila kita gawian namimah bulan puasa, batal pahala puasa kita. Yang ketiga, nang membatalakan pahala puasa, al-kizbu, badusta. Wa huwa ikhbaru bi ghairi waqi'i, itu menghabarkan sesuatu dengan katiada bujur. Nah, itu. Jadi kita nih badusta. Nah, itu. Nah, itu menghilangkan pahala puasa. Yang keempat, menghilangkan pahala puasa, an-nazru lima yahrumu aw lima yahillu bi syahwatin, ay bi yatalazzadza bin nazri. Yang keempat, memandang sesuatu nang diharamakan. Nah, ini ngalih banar kita nih. Apa kawa keluar rumah bulan puasa. Kita menjaga mata nih, udah timbul ja nanti buka pulang pakaian macam-macam, nah ini. Gitu. Timbulnya nih itu tuh macam-macam nang kita lihat bulan puasa tuh timbulnya. Nah, itu. Pakaian acil kah, pina tabuka banar bajual wadai jua sayur, nah. Haram hukumnya. Nah, hilang udah pahala puasa. Jadi kawa tuh badiam, banyak badiam di rumah aja lah. Ngalih pulang ja handak batutukan macam-macam. Wahini nyaman ja pulang ada ja ojek online nyaman ja. Pesan apa kah handak badiam di rumah aja lagi. Nah, itu. Tapi pulang HP pulang seharianan macam-macam hari, nah iya pulang nih. HP. Nah itu, sekalinya makan lagi di rumah HP macam-macam nih ditonton. Nah ini. Atau melihat sesuatu nang halal tapi dengan syahwat, tapi bini syahwat, nah batal ja pahala puasa. Nah ini, jadi nang ngaran puasa ni barat banar pang. Nah, itu. Makanya la'allakum tattaqun kalo. Nah, itu. Yang kelima, al-yaminu kadzib, itu sumpah palsu. Ai al-halfu kadzib, bersumpah palsu. Nah, ini kadang-kadang orang berjualan macam-macam tuh, apalagi pada hari raya. Nah, ini berjualan nang baju-baju nang pina anu tuh, sumpah-sumpah berjualan bagus ini, ini jangan. Itu. Lima sudah lah. Yang keenam, qaulu zur, itu perkataan yang jahat. Wal fahsyu, jahat nih. Wal amalu bihi, dan amal manggawi nang bihi dengan zur tadi. Wa fil hadis, man lam yada' qaula zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu. Barang siapa tidak meninggalkan akan perkataan nang kada baik dan gawian nang kada baik, maka tiada ada asa Allah Ta'ala itu hujah bahwa itu meninggalkan akan makanannya dan puasanya. Sekalipun puasa nih, meninggalkan makan, puasa, meninggalkan minum, tapi qaula zur, perkataan-perkataan nang kada bagus, nang badusta macam-macam nih. Nah, itu Allah Ta'ala kada memberikan hujah. Nah, itu tadi. Berapa? Anam macam nang menggugurakan pahala puasa. Ini barat banar pian kita nih. Gibah. Apabila tapandir kawan-kawan, selamat sudah, bisa tagawi. Namimah, curhatan macam-macam. Jadi urang puasa tu jangan kawa tu banyak badiam di rumah ya lagi ini lah. Ini ada hajat pulang ditulak ke pasar kan, macam-macam jua pakaian urang pulang nang dilihat. Nah, itu. Di rumah kan bisa jua. Nah, itu. Ya kawa pulang lah bibinian tu, bagusnya pang lah badandan macam-macam di bulan puasa tu, tapi jangan sampai menimbulakan lagi basahwat pulang nah, iya pulang. Nah, itu. Nah, itu menggugurakan pahala puasa. Nah, itu. Al-qismu tsani, maulah bahagian nang kadua, al-muftiratu wa hiya ma yabtulu asla shaumi samaniyah. Nang kadua ini mambatalakan puasanya. Nah, ini puasa kita batal, pahalanya tu jelas sudah hilang. Ya, itu. Nang pertama napa? Al-awwalu ar-riddatu, pertama riddah. Wa hiya qat'ul Islam bi niyatin au qaulin au fi'lin walau kana riddatu lahzatan wahidatan. Pertama nang membatalakan puasa riddah. Wa hiya qat'ul Islam, yaitu baniat ampih jadi urang Islam, baniat bakapir. Nah, itu. Awil qaulin, dengan niat di hati, baniat di hatinya, nah, baniat di hati. Di hati aku ampih jadi urang Islam, jar, kafir. Atau dengan perkataan, aku kaluar daripada Islam dah, jar, murtad. Nah, itu. Atau fi'lin, atau gawian. Nah, ini. Gawian nang menyebabkan murtad. Nah, itu. Walau kanat riddatu lahzatan wahidatan, sekalipun murtadnya tadi hanya satu menit aja, sedetik kah, semenit kah, nah, tetap batal puasa kita. Nah, ini. Cuma mun istilah kita kadang-kadang nih, istilah kaluar daripada Islam tuh kada pang, cuma kadang-kadang bisa sebab dengan perkataan kita atau dengan perbuatan kita menyebabkan kita ini murtad. Nah, itu. Gawian-gawian kah kita ni manuruti urang nang kada Islam tu bisa menyebabkan murtad. Atau perkataan kah, nah, itu. Gawian atau perkataan kita nang menyebabkan murtad, nah, itu. Pertama batal puasa. Yang kedua, al-mubtilatu tsani, nang membatalkan nang kedua, al-haidu wan nufasa wal wiladatu walau lahzatan minan nahari. Yang kedua, nang membatalkan puasa haid atau nifas atau baranak sekalipun lahzatan minan nahari, sekalipun salahjah daripada siang. Samanit lagi nih puasa, babuka puasa, sakalinya datang bulan, nah, batal puasa. Atau nifas, nah, itu. Atau 5 menit lagi nih babuka puasa, hanya baranak, nah, batal puasa kita. Sama kada tuh, nah, itu. Haid, nifas, riddah, nah, itu. Jadi haid. Ngalih banar tu lah, usia bibinian tu nah. Dua kali sabulan datang bulan lah, ngalih banar tu sudah. Awal puasa makanya datang bulan sudah seminggu. Nah. Setengah bulan puasa, datang bulan pulang, setengah bulan puasa mengqadha kena. Nah, itu. Ya, boleh aja lah kaya itu lah, ja apa, bisa aja lah, bisa ya kalau sekarang sepaling kurang suci urang haid itu berapa? 15 hari. Jadi amun sudah 15 hari itu suci, keluar darah pulang, itu berarti darah haid. Nah, mesti kaya itu lah bibinian nih. Nah. Nah, di mana nih pas pulang, pas takana awal bulan puasa baranak. Nah, iya sabulanan puasa. Maka mengqadha. Nah, siang di pangan. Yang ketiga, al-mubtilatus salis, bermula nang membatalkan puasa nang ketiga napa? Al-jununu walau lahzatan, gila. Nah, itu. Gila. Junun ni gila. Walau lahzatan, sekalipun satumat aja. Yang keempat, al-mubtilatur rabi'u, nang membatalkan nang keempat, al-ighma'u wa sabru. Idza amma jami'an hari amma idza afaqa walau lahzatan wahidatan sahha shaumuhu wa mutamu inda rahmi. Ighma ini kita napa ya? Ini nang kaya gila babi itu kan. Nah, itu tah. Wa sukru, mabuk sekalian seharianan mabuknya nih. Nah, itu. Amunnya sembuh pang, walau satu lahnya satu aja, maka sah puasanya mendapat kaul Imam Ramli. Di pendapat Imam Ramli, orang nang apa jadi tadi, pingsan nih, pingsan kayak itu tah. Nah, itu. Pendapat Imam Ramli, amun inya sawat sadar, mabuk nih, seharianan, ada sadar satumat, nah itu sah. Tapi pendapat Imam Ibn Hajar, amun inya bersengaja, sekalipun satumat aja, mabuknya atau ini, maka itu batal. Ini pendapat, jadi dua pendapat imam di berbeda pendapat, nah itu. Yang kalima nang membatalkan puasa napa? Al-jima'u idza jama'a amidan aliman bitahrimi mukhtaran batala shaumuhu idza afsada shaumuhu fi Ramadan yauman kamilan bijima'in tammin asima bihi li shaumi. Nah, itu. Ini kalima lah. Panjang lagi kisahnya nih. Panjang lagi kisahnya nah. Gitu. Jadi ke situ dulu dah. Nah, panjang kisahnya gitu. Nang kalimanya tadi membatalkan puasa tadi ada dua, membatalkan pahala puasa, yang kedua membatalkan puasanya. Jadi ada nang membatalkan pahala, ada nang membatalkan puasanya. Jadi puasa itu ada dua bahagian. Puasa pahalanya hilang, puasanya sah. Ada nang puasanya kada sah, pahalanya hilang. Ya sudah. Nah, itu. Ada kada tahu makan? Ya. Cium bini anak begawi ya? Cium bini. Amunnya apa, nafsu tadi berhilang pahala puasa. Puasanya kan batal, Pak. Nah, itu. Ya, kalau kada usah bulan puasa. Nah, itu. Makanya tadi makruh kalau tadi. Makruh di situ, makruh. Memandang aja makruh, menghilangkan pahala puasa. Apalagi mencium. Nah, itu. Kalau mabuk tadi tu mabuk minum kah, mabuk di jalan kah? Itu mabuknya disengaja. Sengaja. Amun orang mabuk di jalan itu kan kada disengaja itu tah. Nah, itu tadi makanya tadi apa ngaran mabuknya tadi? Nang ngaran mabuk mabuk tuh bukan, ya kita tuh mabuk minum-minum anu tadi, minum minuman, mun mabuk di jalan tuh kan kada sengaja nih gitu tuh. Jadi adalah handak di jalan, di jalan tuh. Nah, itu. Dan pulang nang mabuk di jalan tuh bukan nang ngaran mabuk tuh minum nang mamabukakan. Ada nini ibu tuh jar kita, urang kita nyambat nang ngaran muntah di mobil itu mabuk, padahal kada itu, kada mabuk ngarannya. Jadi cuma ngaran sampai mobil aja. Nang ngaran mabuk tuh minum minuman nang mamabukakan. Itu ngarannya. Diler nyanyuk apa, kada karuan pantam. Mun urang mabuk bamobil itu lain mabuk, nah itu pusing aja. Nah, itu. Sambatan kita itu mabuk ngarannya jua. Padahal kada itu, pusing aja. Nah, itu. Nang ini ngaran mabuk ini minum nang manyababakan kita ni mabuk, nang pandir kada karuan tampuh lagi. Nang tilir nang nah, hanya kada karuan nang. Anu tuh, amun urang mabuk, apa ngarannya nih, nang di mobil itu muntah tuh pusing kapala aja itu tuh. Nah, itu. Ini sakar ini mabuk nang diulah-ulah tadi. Nah, itu. Jadi basahur minum. Itu. Basahur minum itu. Mabuknya jadi siang mabuknya nih. Nah, itu tadi. Mabuk hanyut kada karuan anu tuh, minum-minum nang manyababakan mamabukakan ini. Nah, itu. Ini mabuknya ini sengaja tuh. Nah, itu. Nah, jimak ini kita panjang kok. Kisahnya ada lagi. Cuma tadi ya, pada apa tadi, zuhur semalam, jadi pun kita nih pada perjalanan handak kada puasa, di perjalanan itu sebelum imsak. Jadi handak kada puasa nyaman. Tapi kalau sesudah imsak, wajib puasa. Kecuali kada tahan lagi. Nah, itu. Nah, ngalih banar ni kita ni, ya, kita ni dihitung-hitung bila handak baumuran puasa awam ai lah. Bila ngalih banar manjaga. Nah, nyata dulu manjaga mandatangkan, mahilangkan pahala ini sudah banyak banar. Ngalih banar manjaga. Pabila kaluar pada rumah, taitihi, nah, ya salamat sudah. Batal dah pahala puasa. Jadi nyaman tu bulan puasa badiam di rumah aja. Atawa anu, badiam di masjid aja, tulak ke masjid pulang, jalan nang dilihat punya menjauh. Nah, itu. Ada lagi? Ja. Ada. Nah, itu ini kemudian kita nih, di parak bulan puasa, kada jauh lagi nih sudah tahu. Mudahan kita kawa nih tabuat menjadi orang puasa, khawasul khawas. Amun kada kawa jua, kita cinta barang. Nah, cintai bubuhan para ulama salafus saleh itu tuh. Mudahan sama sidin jua tuh. Karena jar Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang tuh beserta orang siapa nang kita cintai. Ya, jadi kita usahakan hati kita tuh kita jaga, jangan sampai timbul mencintai selain daripada nang diridai Allah Ta'ala. Kita cinta lawan para wali-wali, Allah Ta'ala ridha. Nah, ini, itu. Siapakah walinya? Nah, itu. Nah, jadi kita di, dan pulang kita tulak-tulak urang haulan tuh, niatan kita, niatnya karena cinta, mudahan sama sidin. Nah, ini. Kalau peminya hari ini ka Martapura, nah, mun handak tulak haulan, hari ini urang haulan Syekh Abdul Qadir Jailani di Martapura, di wadah Kiai Haji Syukri Yunus jam 9. Atau pian handak oleh hatan bajalan ka Martapura hari ini. Hari ini urang bahaulan di Martapura, di haul bahaul Syekh Abdul Qadir Jailani di Majelis Taklim Sabilul Anwar, Antasan Senor Martapura, di wadah Kiai Haji Syukri Yunus. Jam 9 mulainya hari ini. Nah, itu. Sidin, nah, sidin maadakan haulan, nah, cinta takumpul tuh di situ kena. Buat guru-guru, habib-habib, nah, itu tuh. Kalau pian ka Martapura hari ini haulan. Anu nih, tempat ke situ tuh, namanya Antasan Senor di parak Pasar Papan tuh. Nah, itu. Pasar Papannya biasanya haulan di situ, biasanya gin kada di muka nang di nang rumah situ, kada, situ wadah bibinian aja. Nah, lalakian nang di dalam parak Pasar Papan tuh ada di dalam situ. Di situ ada majelis sidin mangganal jua. Nah, di situ ada lalakian aja. Nah, itu. Jadi kita nih tulak haulan macam-macam nih, utamakan cinta, karena cinta lawan para wali-wali Allah Ta'ala. Mudahan Jadi kita nih, pada kita cinta lawan para wali-wali, sudah kada sampai kaitu dah, mun amalan kita jauh banar sudah ini. Jauh banar lawan amalan urang tuh. Urang bulan puasa, urang Imam Syafi'i 60 kali khatam baca Quran. Kita pang kadang-kadang sahatam gin bilang ngalih kadang-kadang. Nah, itu nah. Lalu kita cinta, barakatan cinta, kemudian kita tabuhan itu. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما، اللهم يسر لنا. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ومنانا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ومنانا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ومنانا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على